Лагыр ауылы кызым өткән мәсәле авылда. Һәм инде минең алатаем горурланып әйтә алам. Минең алатаем ул бөек йырсы дип әйтәм дә Шулай Хәбир Галимов. Мин һинең урыныңда булһам, һәрвакыт хәбәремде олатаемдан башларым. Эстрада турында әлбәттә һинең олатаең шундый өлкән буын йырсылардан бере булһа, мин, конечно, яшьтәр буыннан үземнең эстрадала булган шәп дустым Илшат Яхин әйтермен. Ул шул тиклем безне менә мин шуның менән әйтим килә, ул безне күп йырсыларда ятим итеп калдырып китте. Миңа шуны нык үкенечле, ләкин ул күп йырларын калдырды. Тагын да үкенечлерәк, минең өчен күп йырлар язылмай калды. Milli estradаны үтәргә кирәк. Һәм безнең эстраданы кайда гына йырлаһак та, башкорт башкорт эстрада дип танырга тиештер. Нимәлектән әйтәм, милли колорит булырга тиеш. Эстраданы сыгардан алда, минем билемдәге фикерем нисбәтенә һәр вакыт төптән алырга кирәк. Халык йыртларынан алып, халык йыртларының тарихынан алып битеп, йырдың халкыбызның тарихын белеп шуны эшләргә кирәк. Башкорт эстрадалары әлбәттә яңа Башкортстанның тарихына бәйле, чөнки элек вакытта башкорт йырларын ябайгырак итеп халык өчен эшләп йырлап караганнар. Ул советский культура иде. Мына соңгы Башкортстанның дәүләтен ныгыткандан соң milli башкорт эстрада килеп чыкты. Уларның башларында әлбәттә бездә торды. Без халык йырларын үзгәртеп, интерпретация хакыйкатында яшьләре сәйтеп, дәртләргә итеп һәм гомумән истәлеген гел үзебезнең халкыбызга караттырып эшләнек. Һәм үзебезнең язган йырларны бәләкәс кенә вставкалар башкорт халык йырларының көйләрен конкреттеп бирә торган. Шул бит милли мотор бер бидәк бирә торган. У меня сестренка поступила в БГПУ, педагогический университет, там историк рассказывал им, что существовали башкирские амазонки, оказывается, типа, и это научно доказано, что они существовали. Поскольку я такая вся, типа, смелая, нравится мне характер амазонок, и, значит, я подумала, что нужна такая песня обязательно, и такой образ. У меня подруга Розалия Тагирова написала стихи, написала музыку, и сшили мне костюм тогда, вот этот мой с мехом, который кожаный, с мехом. Ну, конечно же, он стилизованный, башкирский стилизованный, но он такой довольно-таки агрессивный. Александр Кирдякин, он разработал мне этот костюм. Это все было так шикарно. Это были эмоции какие-то другие, ощущения настоящие. Я прям вся была проникнута не просто в голове образами, а еще и внешне. Еще мы сделали танец под мою песню. Это было вообще шикардос. Минең эргәмдә шундай зур таяныс булырлык дусым бар. Оксана Ямурова, уның үзенең салоны бар Самия, ул мусулман киемдәре тигә һәм инде мин Өфөгә килгәндән алып, ул башта миңа Төркиянән алып кайта торган костюмдар, концерт костюмдар, хәзер инде йырымды тыңлатып, шунда нидә костюм булуы мөмкин дип, ул инде шул тиклем фантазияга бай һәм ул миңа йырга тап килгән костюм тигеп бирә инде. Türlü arıların Timirmen, Gosan Samir'den bir yigit işlep birgeydi. Türlü tamgalar, benim başkut tamgaları Timir'den işlep. Başkut kostümlerin zaman sarar da işlep koyan, yaşlar da karab, huklanhınlar dedi. Kamzul kovarak yenghe yelenderdi. Däwle karan harysıgarda betinde 90 yılların başında eli karan haragan alda bere de alay tiktirmey turgayny Karlugaz художнигі бар Қазақ қызы. Оның менен кеңешлешип башлай эштин башынан энди.
орнаменттарды филармониялар тегә безгә. Кара обществолар, улар төзеләр. Гомумән элек бит инде авылда концертларга шыгырын тулып залдарынан йөри торганнар, хатта утыргыстар тотып килә торганнар. Ысынапта ундай сакта мин дә күрдем. Хатта гастрольдәрдә йөргәндә лә ундай вакытлар булды. Өфөнән килгән яки Сибайдан килгән һәрбер концертка, мәсәлән, безнең Идилбек авылында шыгырым тулы тамашасы кабул итә торгайны. Барыбер да үзебезнең менә башкорт халкы дип әйтәм инде, нык кунакчыл, матур итеп каршы алалар, кызлар, клубта эшләгән кызлар чәй әзерләп, анан мусалар ягып, артыр аш пешереп, барыбер да менә Юллар хапланган. Борынгы ашлар бешереп, ашлар шу диктем диген. Бездә унутылган нимәләр унда килеп сыгылган. Сначала меня удивляло, почему по деревням ездим. В планах у меня было вообще-то по миру ездить. Никак не по деревням. Но потом я начала понимать, что вот наша Башкирия, она складывается все-таки из деревень. А пришли мы вообще вообще кочевой народ вообще. Гостеприимный народ наш все-таки. Очень скромный. В итоге я поняла, что я, в принципе, тоже скромный человек. И это как-то вот на генном уровне оказывается. Төрле ерләрдә гастрольләрдә йөрергә туры килде. Башланган вакытта бит инде без 3 ай гастрольләрдә йөрәйек, чөнки аена 7 концерт эшләгән дишелек. Һәрбер бәләкәй генә авылларга алып керә торган урап үтмәнек, ошо бәләкәй генә авылларда. Ну, күбеһе аптырап тора инде. Арымайһығыҙмы, ялҡмайһығыҙмы, ҡыйын түгелме ул дип аңлатып киләм инде. Арып та китәбеҙ. Олай дип йөрөр өсөн мына ошо йырҙа яратырға кәрәк сәхнәне. Бит күберәк сит өлкәләрдә күберәк йөрөйбез. Ырымбур, Хамар, Сарытау, Екатеринбург, Свердловская область, һәм Север. Күберәк сит өлкәләрдә мин үҙем булганга беҙҙә матур итеп уяҡта һағынып ҡаршы алалар. Башҡортостанда былай артистар күп йөрөй. Элек беҙҙең яҡта артистар йөрөмәнеләр, шуға һағынып былар шулай итһеннәр, күрһеннәр дип йылда былар шулай йөрөргә тырышалар. Бер юл һалынған, килмәһәк уже ничә килмәйһегеҙ дип звонить башлайҙар, шылтырата башлайҙар. Шуға юлда барып, шатландырып, рухландырып ҡайталар. Сит өлкә үҙҙәрен, телләрен, көйҙәрен, башҡорт көйҙәрен онотмаһындар. Ярты тормошыбыҙ юлдарҙа үтә, беҙ теге мосафирҙар кеүек бит инде. Өйҙә генә ултырып, өйҙән көн һайын эшкә йөрөү, ул нисектер күңелһеҙ минеңсә. Шуға күрә әлдә беҙҙең менә гастрольдәребеҙ бар. Гастрольдәрҙә беҙ безнең милләтебеҙ, безнең тамашасыбыҙ менән күрешәбеҙ. Беҙ уларға асылабыҙ һәм беҙ унда тулыһынса үҙебеҙҙе һиҙәбеҙ. Ошо миллиликкә үҙебеҙҙең моңға таянып, яңы заманса аранжировкалар эшләһәк, шунда ғына беҙ үҙебеҙҙең тамашасына тотоп алып ҡалалар дип уйлайым. Шуны ҡыуаныслы, үҙем килгән булып, шуны беҙҙең репертуарҙы тыңлап, белеп, шул йырҙарҙы һорайҙар. Һәм беҙгә ҡушылышып йырлашып та торалар бына концерттарҙа. Әле бына 2 аҙна ғына элек беҙ йөрөп ҡайттыҡ Ҡаранһарай төркөм менән. Баҡалы, Борай, Балташ, Тәтешле площадьтарҙа тышта концерт ҡуйҙыҡ. Халыҡ, Аллаға шөкөр, онотмаған халыҡ бәргән, йөрөй. Шулай беҙгә ҡушылышып йырлашып та торалар.